Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. 1976 елда, бынан 30 ел элек, яй отпуск вакытында Баймак ял йортында ял иткәндә концертта катнаштым. Шунда өлкән яшьтәрдәге бер агай, Әбьялил районынанмын дигәйне, авылын исем-шәрифтәрен һорарга башым етмәгән, атай-әсәем турында һорашты. Әсәем Баймак районының Темәс авылынан дигәйнем, кыз фамилияһын һораны. Исҡужина тинем. Абдрахим Исҡужин тураһында ишеткәнең юҡмы тип һораны. Әсәйем уның исемен йәш телгә ала. Данлыҡлы яраусы булған, 30-нчы йылдарда халыҡ дошманы тип ҡулға алғандар. Шунан кире ҡайта алмаған дигәйнем, ағайҙың күҙҙәрендә йәштәр ялтыраны. Абдрахим яраусы Темәстә йырлағанда күрше ауылдарда ишетелә торғайны. Ундайҙа яраусыны бүтән күргәнем дә, ишеткәнем дә булманы, булмаҫ та инде. Ниндәй кешене әрәм иттеләр тине ауыр көрһөнөп. Бынан һуң эш сәфәре менән Урал аръягы райондарында йөргәндә Абдрахим яраусының исемен телгә алғанда, өлкән яшьтәге агай-апайҙарҙың күҙенә йәш эркелеүенең шаһиты булырға тура килгеләне. 30 йылдан ашыу халыҡ сәнғәте менән шөғөлләнеү дәүеремдә бына ошолай исеменә мотлаҡ рәүештә яраусы тигән оло дәрәжә ҡушып әйтелеүе әлегә миңә билдәле берҙән-бер осраҡ. Баймак ҡалаһы һәм районы ветерандарының атайсал ойошмаһы район үҙәкләштерелгән китапханаһы ярҙамында Күк ирәндек тип аталған гәзит-плакат сығара. Ошо гәзит-плакаттарҙың береһендә хәҙер инде мәрхүм тарихсы Ирек Хөсәйеновтың йырсы Әбдрахим Исҡужин тигән мәҡәләһе бар. Башҡортостан Республикаһы сәйәси золом ҡорбандарының хәтер китабында Әбдрахим Исҡужиндың исеме күрһәтелгән. Мәҡәләләге һәм хәтер китабындағы мәғлүмәттәр араһында бер айырмалыҡтар бар. Ошоно һәм Әбдрахим Исҡужинға ниндәй ғәйеп тағып ҡулға алғандар, шуны асыҡлау маҡсатында Башҡортостан Республикаһы сәйәси золом ҡорбандары ассоциацияһының почетлы президенты, һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Салауат Харис улы Төпәевкә мөрәжәғәт иттек. Салауат ағай, хәтер китабында бөтә мәғлүмәттәр тик архивтан алынған, бит? Яғни, Әбдрахим Исҡужин 29-нчы йылдың 21-нче октябрендә ҡулға алынған һәм 30-нчы йылдың 21-нче майында атылған тип аталған икән, был хакиҡатҡа тап килә. Әлбәттә. Әйҙәгеҙ әйтеп үтегеҙ әле, бына был 58-нче статья, 3-нче өлөш, ул нимә тигәнне аңлата? Нимә өсөн Әбдрахим Исҡужинды данлыҡлы яраусыны ҡулға алғандар икән? Ул ваҡытта, яғни 1937 йылдарҙа сәйәси золомдың иң ҡыҙған ваҡыты, анан алдараҡ 30-нчы йылдарҙа ла күп ваҡытта түгел, бәлки бөтә ваҡытта ла тип әйтергә мөмкин, бер тинлек тә ғәйебе булмаған, намыҫлы, саф, аҡыллы, тырыш кешеләрҙе уларға булмаған ғәйептәр тағып ҡулға алдылар. Һәм уларҙың ғәйептәре, НКВД работниктары таҡҡан ғәйептәр һис тә аҡылға һыйарлыҡ түгел. Уларҙың барыһына ла 58-нче статья менән ғәйеп тағалар. 58-нче статьяның 14-ләп өлөшө бар. Был РСФСР Енәйәт кодексының 58-нче статьяһының
икенче бүлеге бына нәрсәне күздә тота. Совет хөкүмәтенә каршы кораллы баш күтәрү контрреволюцион максаттар менән яки корал көсе менән СССРның яки булмаһа ул вакыттагы союзный республиканың бер өлешен тартып алу һәм уны икенче хөкүмәтләргә бирү күздә тотыла. Менә бу статья буенча яза иттереп ату, иң югаргы яза ату күздә тотыла. Хөкүме карала инде. Хөкүме карала. Әйме. 58-нче 3-нче статья шул үрдә әйтелгән 58-нче 2-нче статьяга якынрак. Бында 58-нче 3-нче бүлектәге статьялар, значит, контрреволюцион максат менән сит ил хөкүмәтләре яки уларның вәкилләре менән элемтә тоту һәм шул сит ил хөкүмәтләре өчен бездә булган яшерен материалларны бирү күздә тотыла. Яза был статья буенча әлиңгесә иң югаргы яза ату. Шундай мисал китерәм. Зәки Вәлиди безнең золым корбаны булмады. Ул буласак золымды алдан күреп торды һәм үз вакытында ситилгә сыгып китте. Үзен корбан итәргә ирек бирмәде. Ул киткәстен бында 37-нче елларда Башкортстанда ул вакытта Сарайны Башкортстан газеты, шул газетта бер мәкалә булды. Зәки Вәлидидің төбен томырын корытырга. Статьяның исеме, бұл мәкаләнең исеме шулай иде. Шул вакытта Зәки Вәлидидің бер туган энеһе Габделхай Әхмәтша улы Әхмәтшин иде аның фамилияһы. Ике улын җыеп уларга әйтте. Менә уландарым менә шулай тәрбияләр. Миңә дә күрәһең золым китеп килә торгандыр. Һез менә шул эшкә алдан әзер торыгыз, ләкин кайгырмагыз, баш имәгез, авыр тормышка әзер булыгыз дип әйтә. Абделхай Әхмәтшин ул һеҙҙең уҡытыусығыҙ. Минең уҡытыусым. Һеҙ ошо әйтеүҙең шаһиты булған кеше? Әлбәттә, мин аны үзем тыңлаған кеше инде. Шулай шул. Әхмәт Зәки Вәлидиҙең Темәсте айырыуса яҡын күреүе Темәстәр өсөн эҙһеҙ үтмәйәсәк. Үткән быуаттың 30-нчы йылдарында был ауылдан күптәр, бәлки төп сәбәбен үҙҙәре аңлап та бөтмәйенсә ҡот осҡос ғазаптарға дусар ителәсәк. Тарихсы Ирек Әбделхай улы Хөсәйеновтың мәҡәләһендә Әбдрәхим Исҡузиндың золомға дусар ителгәнгә тиклем тормошо дөрөҫ тасвирлана. Артабан былай яҙылған. 30-нчы йылдар башында илдә һәр төрлө ялған ғәйептәр табып, күп кенә кешеләрҙе ҡулға алыу башлана. Бигерәк тә хәлле крәҫтиәндәр, дин юлынан барғандар был репрессия ҡорбандары була. Әбдрәхим Йырсының атаһы Рәхмәтулла хәлле дин әһеле була. Үҙе лә уҡымышлы динселәр иҫәбенә инә. Шуның өсөн Әбдрәхим театрҙан эштән сығарыла. Тыуған яҡтарына ҡайтҡас, данлыҡлы йырсы Түбә руднигына забойщик булып эшкә төшә. Ләкин бында ла уны тыныс ҡалдырмайҙар, өҫтөнә доностар яҙалар. Ул ҡулға алына һәм төрмәгә ябыла. Бер нисә йыл тотҡонлоҡта булғандан һуң ул тыуған ауылына ҡайтып эшләй башлай. Ләкин яңы репрессиялар осоро башлана, яла яғыусылар, ошаҡсылар икенсе мәртәбә Әбдрәхим өҫтөнән НКВД органдарына яҙа башлайҙар. Ә уларға шул ғына кәрәк була. Һәм данлыҡлы йырсы икенсе мәртәбә ҡулға алына. Был китеүенән ул әйләнеп ҡайтмай, төрмәлә үлеп ҡала. Золомға дусар ителеү осоро тураһында яҙылған урында Әбдрәхим Исҡузиндың бер туған ҡустыһы Абдрахмандың яҙмышы сағылғандай. Ул да сәйәси золом ҡорбаны. 58-нче статья 2-нче һәм 10-нчы өлөштәр буйынса ул 30-нчы йылда ҡулға алынып 5 йыл ултырып ҡайта. 37-нче йыл яңынан ҡулға алалар һәм аталар. Менә был статьяларда күрһәтелгән җинаәттәр безнең Башҡортостан ерендә 30-37-нче йылдарда булғаны ла юҡ. Бер кемдә был ваҡытта
құраллы баш көтәрү менән шөгыльләнергә җыенмаган. Һәр кемгә үз тормышы, үзенең яңа туган тормышы газиз күренгән. Ана НКВД кешеләренә уларны кулга кирәк. Ә кулга алу өчен ниндәй булса да гаеп табарга кирәк. Гаептәре юк был кешеләрнең. Менә шулай уйлап сыгыралар, имеш, шулай алар восстание күтәрергә, кораллы восстание күтәрергә, хөкүмәтне кулатырга җыеналар, имеш. Әлбәттә, ул зулымга эләккән кешеләр барыгы акыллы, барыгы саф, барыгы тырыш, зиһенле кешеләр булдылар. Чөнки Сталин теге юньһезләрне, акылһызларны җыймады. Уларның аңа Сталинга кирәге юк. Улар киресенчә Сталинды хуплап, мактап, гөүләп йөрергә булдыра алалар, башкага булдыра алмайлар. Шуңа күрә Сталин акыллы кешеләрне бетерде, алардан курыкты. Чөнки улар Сталинның хаталарын күреп, уңа әйтүләре мөмкинлеген һизеп торды. Бер туган Әбдрәхим һәм Абдрахман Искужиндар менән бергә уларның якын агай-энеләре Кәлимулла Кунаккужа улы һәм Сәфәр Итәнгол улы Искужиндар да нахакка гаепләнеп, мәңге кайтмас урынга озатылалар. Гомумән бер Темәс авылынан 66 кеше сәяси золымга дусар ителә. Был үзенә күрә бәлки рекорд күрһәткестер дә. Башкортстан дәүләтчелеге өчен хәрәкәттең төп үҙәктәренең береһе Башкортстандың тәүге баш ҡалаһы Темәстән НКВД органдарының үс алыуы бына шулай үҙенсәлекле булган дип уйларга нигеҙ бар. Бөгөн Абдрахман Искужиндың ҡыҙы Мәрйәм Әбйәлилова Баймаҡ районының Түбә ҡасабаһында йәшәй. Рәхмәт Мәрйәм апайға, атаһының һәм олатаһының фотоларын ҡәҙерләп һаҡлаған, беҙгә ебәрҙе. Әбдрәхим Яраусының тағы бәләкәйҙән Тома Һуҡыр Мөхәммәҙи исемле ҡустыһы була. Атай донъяһы тармар ителеп, өҫтәүенә ғәзиз ағайҙарынан яҙғас, ауылдан ауылға йөрөп, ҡурай уйнап тамағын туйҙыра. Һуғыш ваҡытында ҡыш буранда аҙашып туңып үлә. Әбдрәхим Искужинның бер туған һеңлеһе Ғәзизә Башҡорт кавалерия дивизияһының эскадрон командиры, дивизия яугирҙәренең иң яратҡан командирҙарының береһе, легендар шәхес Бәҙри Мәмбәтҡоловтың әсәһе. Бәҙри ағай менән яугир ҡиссаһы тигән тапшырыу эшләргә насип булғайны. Аҙаҡ һөйләшеп ултырғанда ул Әбдрәхим Искужин тураһында ла әсәһенең бер туған ағаһы бит инде. Бираз белгәндәрен һөйләне. Бик шаян, шуҡ булған икән Әбдрәхим Яраусы. Халыҡ уны тәбиғәттән бирелгән иҫ киткес таланты, кешелеклелеге һәм шаянлығы өсөн дә яратҡан. 1923 йылда Әбдрәхим Искужин Әбүбәкер Хөсәйенов хәҙрәт етәкселегендә Башҡортостан делегацияһы составында Мәскәүгә Бөтә союз кустар сәнәғәт һәм ауыл хужалығы күргәҙмәһенә бара. Әбүбәкер хәҙрәт был күргәҙмәгә бик етди әҙерләнә. Башҡорттың йәйләүҙәге тормошон күрһәтеү өсөн нимә кәрәк? Бөтәһе лә иҫәпкә алына. Тирмәнән, уның яһаздарынан башлап, милли ризыҡтар әҙерләү өсөн нимә кәрәк? Ҡымыҙ өсөн һауын бәйәләреме ул? Бишбармаҡ өсөн ҡуй һарыҡтармы? Бал майымы? Ҡоротто талҡанымы? 5 ай самаһы барасаҡ сәфәрҙә һыйлаясаҡ ҡунаҡтарға етерлек бөтә кәрәк-яраҡ әҙерләнә. Мал-тыуар ҡарау, аш-һыу әҙерләү өсөн өлкән әбейе Хәҙисәне, Зөләйха ҡыҙы менән кейәүе Ирғәлене һәм бәләкәй ҡыҙы Әминәне ала. 1994 йылда Башҡорт халыҡ йырҙарын, көйҙәрен яҙып алып йөрөгән музыка белгесе һәм этнограф Сергей Рыбаков Башҡорт тәбиғәт балаһы тип яҙа. Башҡорт әйләүгә сыҡҡанда ти ул тәбиғәттең иң матур урынын һайлай белә. Уның йырҙарында, көйҙәрендә, бейеүҙәрендә тәбиғәт сағыла һәм үҙе тәбиғәттең айырылғыһыҙ бер өлөшө булып йәшәй тип яҙған.
Әбубәкер хәзрәт башкорттың әйләүдәге тормышын лайыклы күрсәтү өчен мәдәни программа әзерләй. Үзе оста курайсы, музыкаль фольклорды тәрән белүче, тарихчы, Хакмар Ирәндек буйларында үткәрелгән халык сәнгате маһирлары бәйгеләрендә баһалаучылар комиссиясының даими рәисе Әбубәкер хәзрәт был яуаплы сәфәргә кемде һайларга белә. Курайсы итеп Күсей авылынан Хәмит Әхмәтов һайлана. Әйткәндәй, Хәмит Әхмәтовка булсак та 19 яшь була, ат караучы була ул. Элек бит инде башкорт ат менән уйнаган. Ул джигитовка дип аталган инде. Хәрби гаскәрләрдә, атлы гаскәрләрдә кылыч менән уйнаудар, ат өстендә уйнаудар, күнекмәләр бөтәһелә әлбәттә кайткас яшьтәргә күрәтелә һәм авылда яшьтәр бұл күнекмәләрне үтәй ала. Ирәндек буенда Хәмит Әхмәтовка ат уеннарында еткән кеше булмай. Ул курайсы буларак та бик яшьләй таныла. Миңа мәсәлән, мәшһүр курайсы Сәсән Кәрим Дияровтан мин үз гомеремдә Хәмит агай һәммәк курайсыны ишетмәнем дип әйткәнен ишетергә туры килгәне булды. Хәмит Әхмәтов курайсы буларак та һәм атта уйнау остаһы буларак та һайлана сәфәргә. 2000 ат менән Хавай Мәскәүгә юл тота. Бернәрсә көндә барып итә, аттарда алыштырып менеп. Тирмәлә уның курай моңынан әсәрләнгән Сит илештәре наркомы Чечерин хатта башкорт булһа курай була, курай булһа башкорт була дип әйтеп куя. Бәйүсе сифатында Баймырда авылынан Йомабай Барлыбаевты ярсы итеп Әбдрахим Искужинда ала. Шулай бер вакыт концерт куярга кирәк. Әбдрахим Искужин юк. Хәзрәт тегендә эзләтеп карай, бында Әбдрахим юк. Тәгаенләнгән вакыт еткәс, әмәл юк. Концертты башлайдар. Курай моңы яңгырай. Бәйүселәр бәйеп сыга. Йөргәрәк. Сараһыдан Әбубәкер хәзрәт сәхнәгә йырларга кияүен сыгара. Кияү иргәле сәхнә уртаһына сыгып, йырлайым дип авызын асуы була. Тамашасылар араһында шуны гына көтеп утырган Әбдрахим яңгыратып йырлап ебәрә. Һәм торып, атлап барып сәхнәгә менә. Тамашасы был күренеш махсус эшләнгән дип уйлап, йыр беткәс ярып алкышлай. Хәзрәт тыныслана, моны күреп, һәм Әбдрахимне гафу итә. 1923 ел көз Мәскәүдән Бөтә Союз Кустар сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы күргәзмәһеннән кайткас, күренекле яраусы булып танылып өлгергән Әбдрахим Искужинды Өфөгә башкорт драма театрына эшкә сакыралар. Хәдия дәүләт сенатурасында истәлектәр китабында күренекле журналист, хәзер инде мәрхүм Әбәлил районының Калмаш авылыннан Гали Исбулатов агайның хатирәләре бар. Бер 1924 елда Хәдия апай Өфе педагогия рабфагында мин күрсәләге йортта кыска сроклы курста укый идем. Кояшлы матур бер көндә башкорт драма театры артисты элекке мәктәптәшем Темәс авылынан Әбдрахим Искужин миңа әйдә Хәдия апайларга барайык. Уның иптәше Губай агай дәүләт менән дә танышырһың дине. Уларның квартиры Ленин урамында 2 катлы йорттың өске катында ине. Безне Губай агай менән Хәдия апай, уның әсәһе Гөләүһәр ап инәй күптәнге дуслардай күреп якты йөз ягымлы һүз менән каршыланылар. Гөләүһәр инәй югырып йөреп самавыр кайнатып ебәрде. Кунаксыл Хәдия апай өстәлгә ашамлык тултыра башланы. Губай агай менән һөйләшеп утыра торгас, тамян ырыуынан икәнһең, телең үк әйтеп тора. Шулай тамяндар сатада һөйләш дигән әмер биреп үк куйды. Шуннан ул быгаса миңа таныш булмаган моңлы бер йырды авыз эсеннән генә көйләй башланы. Шул сакта Хәдия апай уның янына килеп, эргәңдә танылган йырсы булганда һиңа мыгырлап ултыру килешәме икән дип елмайды. Губай агай ысынлап, я кустым дип Әбдрахим агайга амланы. Әле генә уның моңлы йырын ихлас тыңлап ултырган Әбдрахим агай аяк үрә басып, үзенә хас югары тавыш белән уралды йырлай башланы. Уның тавышы бик көчле яңгырап, бигрәк тә Буранбайды йырлаганда бүлмәгә һыймаенса колактарды тондыра иде. Шул сакта Губай агай урам ягындагы 2 тәҙрәне лә шар асып ебәрде.
Біраздан қарахақ, урамға әллә күпме кеше йыйылып, біздегі йырларды тыңлайыны. Тыңлау ғына түгел, араларынан берәү көй күтәреп, «Вәтсулай» тип қойды. Ул саҡта автобус, трамвай, троллейбус, бүтән машиналарда йөрөмәгәнлектән, урамда эркелеп торган был халык төркөмөнә атлы арбанан башка һис ниндәй транспорт ҡамасауламай ине. Күренекле театр сәнгате белгесе Һөйөнтөк Сәхи улы Сәйтов ҡыҙғанысҡа ҡаршы әле ул бында килә алманы. Уртаҡлашҡан мәғлүмәттәр буйынса 1922 йылда Мәскәүҙән Мәғариф халыҡ комиссары Луначарскийҙың саҡырыуы буйынса Башҡорт драма театры Советтарҙың 4-нче съезының мәҙәни программаһында ҡатнаша. Коллектив Абдулҡадир Инандың Салауат һәм Хәбибулла Ғәбитовтың Анниҡай менән Юлдыҡай пьесаларынан өҙөктәр күрәтә. Анниҡай менән Юлдыҡайҙа Әбдрахим Искужин ярсы ролен башҡара. Ҡыҙығынан бигерәк ҡыҙғаныстыр инде был. Ҡайтҡас, урындағы үҙебеҙҙең республикалағы мәҙәниәт түрәләре театрҙың баш режиссеры Мортазин Иманскийҙы эмигрант Абдулҡадир Инандың пьесаһын сәхнәләштергән өсөн бөтә булған дәрәжәләренән мәхрүм итә. Әммә һуңғараҡ обком был дәрәжәләрҙе кире ҡайтара. Миһербанлыҡтан түгел, әлбиттә. Баҡтиһәң, Мәскәүҙә күренекле ғалим, театр сәнғәте белгесе Петр Семенович Коган был пьесаларға үҙәк гәзиттәрҙә ыңғай баһа биргән икән. Башҡорт драма театрында Әбдрахим Искужин башлыса Мөхәммәтша Буранғоловтың, Хәбибулла Ғәбитовтың һәм башҡа авторҙарҙың башҡорт халыҡ йырҙары легендалары нигеҙендә яҙылған пьесалары буйынса ҡуйылған спектаклдәрҙә йырсы ролен башҡара. Үткән быуаттың 20-нче йылдарында ҡуйылған спектаклдәрҙең театрҙың музейында һаҡланған афишаларында уның исем-шәрифтәрен уҡырға мөмкин. Ғәрәп яҙмаһын таныһаң, әлбиттә. Бына был афишаларҙа Мөхәммәтша Буранғоловтың «Ашҡаҙар» пьесаһы буйынса ҡуйылған спектакль тураһында иғлан яҙылған. Ярсы ролендә Әбдрахим Искужин тейелгән. Әбдрахим Искужин башҡорт драма театрында күп эшләгән. Һәҙиә дәүләт сенатураһында иҫтәлектәр китабында Әбдрахим Искужиндың халыҡ алдында һуңғы сығыштарының береһенең шаһиты булған шағир Сәләх Күлебайҙың хәтирәләре лә бар. 1929 йыл сентябрь. Өфөгә мин Башҡортостан газетаһының юбилей байрамына килгәйнем. Юбилей тантанаһында Башҡортостан газетаһының мөхәррире Төхфәт Йәнәбейҙең ваҡытлы матбуғат тураһында докладынан һуң сәнғәт һарайында хәҙерге опера һәм балет театры бинаһы ҙур концерт бирелде. Был кисәлә мин үҙенең поэмаһы менән сығыш яһаған декламатор Сәғит Ағиштың тауышын, үҙемдең яҡташтарҙан йырсы Искужиндың йырын, ҡурайсыларҙан Ушанов менән Әхмәтовтың, Йомабаевтың ҡурай моңон, артист Минһажевтың гармунда ҡурайсылар ансамбленә ҡушылып уйнауын тыңланым. Аңлатмаларҙа былай әйтеп үтелә. Искужин Башҡорт академия драма театры артисы, йырсы Әбдрахим Искужин. Был сығыш 1929 йылдың сентябрь айында була. Киләһе октябрь айында, 21 октябрда Әбдрахим Искужин ҡулға алына һәм теүәл 2 айҙан 1930 йылдың 21 майында уны аталар. Бәҙри Мәмәтҡолов беҙҙең өләсәйҙе Темәс халҡы Мәфтуха өләс тип йөрөттө тип һөйләгәйне. Ысынлап та, бөгөн дә уның тураһында Темәстең оло быуын кешеләренән кем менән генә һөйләшһәң дә, бөтәһе Мәфтуха өләс тип әйтә. Аҡыл эйәһе, изгелекле, сәсән телле булғаны өсөн халыҡ бына шундай дәрәжә биргән уға. Ә бына Әбдрахим Яраусының атаһы кем булған? Әсәй мәрхүмәлә Бәҙри Мәмәтҡолов ағайҙа дин әһеле булған тип әйтеү менән генә шикләнделәр. 2006 йылдың 2 сентябрендә Баймаҡ районының Муллаҡай ауылында Ғабдулла Сәйетов хәҙрәттең тыуыуына 170 йыл тулыу айҡанлы оло йыйын үткәрелде. Ғабдулла Сәйетовтың исеме Әхмәт Зәки Вәлидиҙең хәтирәләрендә оло ихтирам менән иҫкә алына.
Уға мәшһүр Ақмулла килеп йөрөгәне лә билдәле. Габдулла бин Сәйид әл-Болгари, әл-Бөрьяни, әл-Хакмари тураһында төп хезмәтте уның укучысы ул сакта Темәс авылының беренче мәхәлләһе имам хатибы Рахматулла бин Нәүширван Мәһәдиев 1916 елда Ырымбурда Вакыт матбагаһында нәшер иттерә. Мәшһүр остазына баһа бирерлек кимәлгә күтәрелгән укучысы кем дигән һорау туа. Күренекле башкорт тарихчысы Әнвәр Әсфәндияровтың Башкортстан авылларының тарихы дигән фәнни белешмәһендә Темәс авылы тураһында тарихи мәгълүматларның беренә игътибар итәйек. 1806-1807 елларда Темәс авылынан Мәһәди Ишкужин һәм Байгилде Солтанғолов Пруссия һәм Польшала Рәсәйдең Наполеон Францияна каршы хәрби кампаниясында катнашкан дип язылган. Мәһәди Ишкужин, Рахматулла Мәһәдиев, Абдрахим Рахматулла улы Ишкужин туганлыкка ишара бер кулса бар һымак. Абдрахим яраусы һәм Рахматулла Мәһәдиев араһында туганлык бәйләнеше юк микән? Булган ниндәй дәрәҗәдә дигән һорау туды. Һәм без Башкортстан Республикаһының Үзәк дәүләт тарих архивы хезмәткәре тарихчы Рәис Кутушевка 1891 елда Темәстә туган Абдрахим Ишкужин тураһында берәй мәгълүмат табылмас микән дип мөрәҗәгать иттек. Метрика китабында ул бер ел эчендә булган хәлләр теркәлә. Беренче өлешендә тугандар турында мәгълүмат бирелә. Икенче өлешендә никахка ингәннәр турында мәгълүмат кемләр белән никахка теркәлгән. Өченче өлешендә никахта таркату турында язылган. Һуңгы 4нче өлешендә инде ошо елда кемләр вафат булган шулар теркәлгән. Менә бу биттә инде 1991 елда Темәстең беренче мәхәлләндә туган Туган балалар турында. Ни өчен мине аерым әйтеп китәм, ир балалар арасында дип. Монда хан куелган, ир балалар аерым исәпкә алынган, кыз балалар аерым исәпкә алынган. Ырымбур губернаһы Орск өязенең 2нче Бөрьян волосының Темәс авылының беренче мәчетенең 1991 елгы метрика китабында түбәндәге мәгълүматты укыйбыз. Туган ир балалар арасында 5нче хан астында Габдрахим дигән бала теркәлгән. Ул 1991 елның 16 мартында дөньяга килгән. Атаһы унтер-офицер Рахматулла Нәүширван улы Мәһәдиев дип язылган. Әсәһе Мәфтуха Әһлулла кызы Үтәбаева. Икесе дә башкорт тайфаһынан. Туган урыны Темәс авылы. 1991 елда Темәстә Ишкужин түгел, Мәһәдиев Абдрахим туган. Атаһы унтер-офицер Рахматулла Нәүширван улы Мәһәдиев. Муллакайда Габдулла Сәйитов хәзрәттең мәдрәсәһендә хәрби эш укытылуы һөдемтәһе. Әйткәндәй, шул ук мәдрәсәлә укыган Әбүбәкер Хөсәйнов хәзрәттең хәрби дәрәҗәһе вахмистр. Шулай итеп, Абдрахим Мәһәдиевтің атаһы унтер-офицер Рахматулла Нәүширван улы Мәһәдиев, әсәһе Мәфтуха Әһлиулла кызы Үтәбаева. Мәфтуха өләс була инде. Күрәһең, ул һуңгарак Совет власының дин әһелдәренә карата дошмандарса мөнәсәбәте аркаһында атаһының фамилияһынан Мәһәди олатаһының фамилияһына күсеп Ишкужин булып китә. Ишкужа олатаһының нәселе тураһында 1816, 1850, 1859 еллардагы ревизийский сказларның материалларында мәгълүматлар бар. Мәсәлән, 204 һәм 761 елларда, абында 1816 һәм 1859 еллардагы халык исәбен алу мәгълүматлары теркәлгән. Менә шунда түбәндәгеләрдә укып була. Темәс авылының ир-ат заттары монда хан буенча килә. 42нче хан Ишкужа Дәүләтбердин. 1816 елда уга 49 яшь була. Димәк,
Ишқожа Алатай 1767 елғы. Оның ұлдары үлкен ұлы Мәһәдей 26 яшта була. Демәк, 1790 елғы. Артабан Ишқожа Алатайдың ұлдары Әмирхан 24 яшта, Мұхаммад Хужа 20 яшта, Нигъматулла 13 яшта, Хисматулла 8 яшта, һәм иң Кенне улының қыдығансы қарсы исемен мында анық қана оқуы қиын. Соға яңылш әйтіп оқығансы әйтіп кіна өтәбіді. 6-сы улла бар, ол яңы туған оға 2 яш самаға ғана болған. Мәһәди Ишқожаның Янмарға деген бар олы болған, яңы туған 3 яшлық. Мына бұл 1916 елғы мәғлуматтар. Артабан мендей көрәткістерді біз оқиялабыз. Хисматулла Ишқожаға 1950 елда 42 яш, сынапта ол 1908 елға һәм 1959 елда итән бұлғаға 51 яш болған болар ені. Хисматулла Ишқожан 1953 елда вафат болып қала. Олдары Фәтмөхәмәт 28 яшта, Ишемғол 13 яшта, һәм Қонақ Қожа 9 яшта. Демәк, Қонақ Қожа олы 1950 елғы. Мәһәди Ишқожанға 1959 елда 74 яш була. Олдары Янмардаға олына 42 яш, Янмарданың олы Әхмәт Вәлиге 17 яш, Мәһәдидің икенче улы Зулқарнайга 41 яш. Зулқарнайдың улдары Мөхәррәм 1951 елда 2 яшында вафат болып қала. Яумбайға 7 яш һәм Әсәтуллаға 4 яш. Мәһәдидің 3-нче улы Нәүширванға 32 яш 59 елда. Нәүширванның улдары Сафиуллаға 13 яш һәм Денисулла деп алған ақыры 1 яшта өліп қалған 51 елда. Һәм Рахматулла деген улына 6 яш. Рахматулла Мәһәдиев. Буласақ мәшһүр яраусы Әбдрахим Ишқожаның атаһы. Әбна Қонақ Қожа буласақ мәшһүр Құрайсы педагог яраусы Әдһәм Ишқожаның қарт атаһы. Қонақ Қожаның улы дин исламдан 1928 елда Әдһәм Ишқожан туа. Демәк, Әбдрахим Ишқожан һәм Әдһәм Ишқожандардың қарт аталары 2 туған ағайыны. Хаудар аға, құмдар қала, құм араһында таш қала. Ризық язған ерге ирдер бара, тарихқа ғимастан қала. Әбдрахим Ишқожанды нахақ ғайып тағып yo'q итәләрдә исемен оныттыра алманылар. Халықта оның Әбдрахим яраусы деген мәңгілік даны қалды. Ниндейдә булһа язмаһы қалғанмы, һакланамы? Бұл турала безгә әлегә мәгълүм түгел. Әмма оның якын әқрәбәһе, рухи дәвам итүсеһе, мәшһүр Құрайсы педагог яраусы Әдһәм Ишқожаның язмалары бар. Һәм без ошо язмаларда карап, тыңлап, ниндәйдер дәрәҗәлә Әбдрахим яраусын күз алдына килтерә алабыз.